O dünyanın en küçük primatı, üstelik gözleri, beyinlerinden daha büyük. Tersiyerler en çok geceleri avlanırlar. Karanlıkta görmelerini sağlayan özel görüş yetenekleri vardır. Büyük gözleri ve hassas olan kulakları, böceklerin çıkardığı tüm sesleri algılamaya yarar. Malezya, Filipinler ve Endonezya'nın yağmur ormanlarında yaşarlar. Avlanırken 4 metreye kadar sıçrayabilirler. 15 santim boyları ve 200 gram ağırlıkları vardır. Bu minik canlılar aynı zamanda etoburdur. Çekirge, termit, örümcek gibi küçük hayvanlarla beslenirler. Dişilerin gebelik süresi 180 gündür. İlk haftalarda anne, yavrusunu ağzında taşır. Yavrularını emzirerek beslerler. Büyüyen yavrular 2 yıl içinde tam erişkinliğe ulaşır.